Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer d'possessiv Artikelen däin oder deng. An hei ass och schonn den Exercice, voilà, däin oder deng. Dozou fannt der och nach méi Informatiounen am Buch Schwätzt Dir Lëtzebuergesch? Niveau A1, 2. Also, wat hu mer dann hei? Maan ech bësse méi grouss. Sou, gesäit och jiddereen et. Däin Auto, männlech, deng Auer, weiblech, däin Haus, sächlech, deng Bicher, Pluriel. An da stellt der fest, dass däin Auto, männlech, d'selwecht ass wéi däin Haus, sächlech, an deng Auer, weiblech, ass genee d'selwecht wéi deng Bicher, Pluriel. An dat hei ass natierlech am Nominativ an am Akkusativ. Am Dativ ännert et nees. Saz Nummer eent, Wou ass, ah, ech muss och nach antippen, Wou ass däin Hond? Hei kinnt een eventuell och nach op den N opmierksam maachen, mee hei bleift den N stoe wéinst dem H. Fro Nummer zwee, Wou ass Däin Heft? Boah, dat ass natierlech praktesch, dass hei männlech a sächlech hannendru steet, masculin neutre. Mee wann der Lëtzebuergesch schwätzt, gell, oder wann der Lëtzebuergesch liest, da steet dat normalerweis net hannendrun. Dat heescht also, do musst der schonn en Effort maachen an dat auswenneg léieren, mémoriser. Ech ginn ëmmer erëm gefrot, Gëtt et da keen Trick? Bal net. Just kuckt iech d'Endung u vum Wuert, regardez la fin des mots, ça peut parfois aider, la terminaison comme ette. Zigarett ass weiblech, Toilette ass weiblech, Camionnette ass weiblech. An dann, wou ass deng Mamm? Wéi al ass Auto, dat ass, ja, elo steet näischt méi hannendrun, ne? Wéi al ass däin Auto? Äh, voilà, hei hu mer elo e Wuert, wat op ioun ophält, an déi Wierder op ioun hannen, déi sinn ëmmer weiblech. Also, wéini fänkt äh, deng Formatioun un? Elteren, dat ass e Pluriel. Vu wou kommen deng Elteren? Hond, wéi al ass Hond? Also Hond ass männlech, also wéi al ass däin Hond? Fläsch, dat ass weiblech. Wou ass deng Fläsch Béier? Handy, dat ass männlech. Wéi vill kascht däin Handy? Schwëster, dat ass weiblech. Wéi heescht deng Schwëster? An dann meng Schwëster heescht an esou weider. Wéi al si Kanner? Kanner ass e Pluriel. Wéi al sinn deng Kanner? 12, Wéini méchs du, kann natierlech och soen den Exercice, mee mir hei si mer jo bei de Possessivartikelen, wéini méchs du däin Exercice, dat ass männlech. Tëlee, dat ass wéi am Franséischen une télévision, ah muss ech hei jo klicken, jo, wou steet Deng Tëlee? Wou steet deng Tëlee? Wéi ass Adress? Adress ass weiblech. Wéi ass deng Adress? An Numm ass männlech. Wéi ass däin Numm? Wann ech gelift. Voilà. Schwätzt Dir Lëtzebuergesch? Grammaire, Säit 93, Buch A1, Kapitel 6. Voilà. An natierlech meng Säit grammaire.lu fannt der Erklärungen an exercice.lu fannt der nach vill méi sou Übungen. An ënne riets gesitt der de bloe Knäppchen a wann ech dee lo klicken, da kréien ech dat alles automatesch verbessert. Sou. Ech hoffen, et ass alles richteg. Gesitt der et? Jo. Eent, zwee, dräi. Zack. Bravo, alles richteg. Super. Yeah, genial. An dat war et och schon nees. Da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü an ech weisen iech nach meng Kontaktadressen. Tati, tata. Sou, hei si se, exercice.lu, grammaire.lu, ech sinn op Facebook, op YouTube an déi Bicher mat deenen ech schaffen, Verbenttabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Verbenttabellen op Lëtzebuergesch gëtt et och op Englesch, déi hunn ech zesumme mat der Aktioun Lëtzebuergesch erausginn. Sou, soss nach eppes? Jo, e klenge Clip fir Au revoir ze soen. Au revoir.